Өөрсөөгөө өөр ойлгоод, өөрсөөгөө ондоолоод, багтуулха сафалоод, байн авианэмэт бүхы дээрээ, бүхы дээрээ. Байн авианэмэт, байн газар тагаараараа энэ тэгэхэд, байн газар тагаараараа дээшэнь татаад, байн газар та, байн газар та. Бүхы дээрээ, бүхы дээрээ. Байн авианэмэт, байн газар тагаараараа энэ тэгэхэд, энэ тэгэхэд, энэ тэгэхэд, байн газар та, байн газар та. Rhyme in the head. Бүхы дээрээ байн авианэмэт, байн газар тагаараараа энэ тэгэхэд, байн газар тагаараараа дээшэнь татаад, байн газар та, байн газар та. Бүхы дээрээ байн авианэмэт, байн газар тагаараараа энэ тэгэхэд, энэ тэгэхэд, энэ тэгэхэд, байн газар та, байн газар та. Буряад заншал, соёл урлаг, табан хушуу мал. Үдэрэй амар мэндэ, манай радио шагнагшад. Сагаалха һарын мэндэ хүргэе. Мэндэ. Амар мэндэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад, хүндэтэ манай нютагаархид, студимнай айлшад. Сагаалхын баяр танда хүргэнэбди, саг алхажа, нэгэ наһа нэмэжэ. Нютагаархид, орожо ерэһэн луу жэлдэ элүүр энхэ, амгалан тэнюун, гай гарзагүй, гэртээ эбтэй эетэй ажаһуухыетнай үреэнэбди. Болтогой, болтогой. За, хүндэтэ радио шагнагшад, Сагаалха һарын шэнын 11-дэ Буряад ФМ радиодомнай 2019 онһоо эхилһэн «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай зургаадахияа эхилбэ. Хүндэтэ нүхэд, мүнөөдэртөө Сагаалхын шэнын 11-дэ энэ манай Буряад ФМ радиогой студи соо хоёр бүлэг уулзаад байна. Ононой хамнигад, Баргажан буряадууд. Мэндэ амар! Мэндэ, мэндэ. Мүнөө энэ наада хүтэлжэ байһан минии нэрэ Бадмажаб Гындынцыренов. Абяа буулгагша Пүрбэ Шажоев, Баргажан үдэр хүтэлэгшэ Долгор Пасхадиева гурбан наадаяа эхилхэмнай. За, наадамнай нэгэдэхи шата. Наадандаа орохын түлөө бидэ урилдааяа хэхэһээн түрүүн гэхэ юм гү, хэмнай эхилхэб гэжэ тооёо мэдэхын түлөө шагай шэдиил даа. Шагайн үхэр тала. Үрмэ тоһо үршөөдэг үнеэтэ айл үлдэхэгүй гэһэн үхэр талын урилдаан. За, Бадмажабай алин гартань шагай хадалгаатай байнаб, тоогоон хүниинь наадаяа эхилхэ. Баруун. Баруун гараб. Харуулыш. А, тии. Ана, хэн хэлээб? Баргажан. Үгы, танайхид хэлээ. Би хэлээ. А, за. Ононойхид эхилхэнь. За, за. За, Ононой хамнигад. Түрүүшынхи шатамнай, нэгэдэхи шатамнай танилсалга гэжэ нэрэтэй. Хүн бүхэн өөрын гэхэ юм гү, уг гарбалаа, түрэһэн тоонто нютагаа дурдан, нэрэ обогоо хэлэжэ, бүхы манай шагнажа байгаа, мүнөөдэртөө YouTube канал дээрэ сэхэ агаарта үшөө харахашье арга байна. Бэе бэеэ мэдүүлые даа. За, Света абгай, эхилэгты. Урда сагай үльгэр домог үргэлсэн, улад зоной жаргал зоболон шэнгээсэн, Улган Долгид Онон голой эрьедэ, уужам сэлдээ тугшан нютагта, аяма халуун зунай дунда сарда аба эжынгээ буянгаар хүнэй бэе оложо, огсом дорюун зантай Онон голой хамниган арадай 15 эсэгын нэгэ болохо Наймантан омогой Жэгжэдэй Дугаржабай гэр бүлэдэ түрэһэн намтартай. Түгшэнэйнгөө дунда һургуули дүүргээд, Шэтэ хотын дээдэ һургуулида һуража, тоо бодолгын багшын мэргэжэлтэй болоод, гуни монгол арадай Бальчаган омогой Семёнов Валеритай гэр бүлэ боложо, дүрбэн үри хүүгэдые гарынь ганзагадаг, хүлынь дүрөөдэг хүргэжэ, тэбхэр 50 жэл сугтаа һуунад. Дунда һургуулида 46 жэл ажаллажа, багшын ветеран боложо, Ородой Холбоото Уласай Болбосоролой хүндэтэ хүдэлмэрилэгшэ гэжэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэн Семёнова Светлана Жигжитовна гээшэ. Баярлаа. Иигээд манайхид, би Ононой хамнигадта хэлэхэ аргамгүй, манайхид Баргажанайхид һайханаар нээдэн, наадан, танилсаһан хадаа шуу. Оо, мэндэ амар, Галина Жигжитовна гээд лэ альгаа ташажа байгаад лэ нээбгэлжээд яахад наадахабди, за? Бүмбэлдэ туухабди. За. За, нүгөө. Айтишхүндэ. Сагаан сарын амар мэндэ. Түгшэнэй зон огсом, өөрэ. Түргэдөөшье гэхэ зарим нэгэн, хэн мэдээб үнэн дээрээ, хэн зосоошье нээжэ харааб. Хамниган гарбалтай хүнэй хамар дээрээ сухалынь гэхэ. Ханилжа сэдьхэлые нээгээл аас, хорогүй сэхэ зантай байха. Угаа усанда хаяагүй, урма зоригоо мүхөөгүй, ажалдаа амжалтатай, амгалан тэгшэ байдалтай, урагшаа худа санаатай, урдалхуу бэрхэ зонтой удхан Ононой эрье дээрэ хамниган улад һуудаг юм аа. Энэ шүлэг манай нютагай Любовь Барасовна Загдаева бэшэһэн байна. Би болбол Алхана баабай дэнзэтэй, Онон хатан эжытэй, түүхэ домогоор элбэг Тогшон нютаг тоонтотойб. Унзал омогой Дашын Балдоржын басаган Бадма-Хандаб, эжымни минии Бадангууд омогой Үлжэнэй Долгор гэжэ байһан, гахай жэлтэйб, табан шара мэнгэтэйб, 66 наһатайб, Худай омогой бэриб, гурбан хүбүүдтэйб, зургаан ашанартайб. 1975 ондо Түгшэнэйнгээ дунда һургуули дүүргээд, Шэтын багшанарай дээдэ һургуулида һуража, тоо бодолгын багша мэргэжэлтэй гараад, түрүүн багшаар, потом, ой, һүүлдэнь нягталан бодогшоор хүдэлжэ, мүнөө гүрэнэй амаралтада гараһан, Улаан-Үдэ хотодо ажаһуунай. За, танилсажа баярлаа. Танилса. За. Би хадаа Шилхын хамниган. Иигээд Ононой хамнигадуудай, Тогшоной, Үзөөнэй гэхэдэ манай диалектнүүд мүн ондоо. Шилхын хамнигадууд баһа ондоо диалекттэй. Би өөрынгөө диалект, мамынгаа, эжы абынгаа хэлээр ярихамни. За, ой, ойгоод лэ. Шилхын Дэлюунэй хамнигадууд олон, 15 омогтой. Тиигээд лэ би олон шахуу холисолдоһон. Тэрэ энэ омог гэхэ ехээр аргагүйб. Тиигээд мамынхи омогые хэлэхэдээ, Саарадуул омогой Хандагай Мүргэн Ураатан гэдэг һэн. Гөө, тиигээд лэ 60-аад ондо нютагмнай, Дэлюун нютагмнай үсөөн боложо эхилээ, хүн зон хуу наашаа Ага руу зөөжэ эхилээ. 60-аад ондо гурбатай байхадаа зөөгөөд лэ, Зугаалай нютагта томо болоод лэ, һургуулияа тэндэ дүүргээд лэ, Агын буряад нүхэртэй болоод лэ, гурбан хүүгэдтэйбди, юһэн аша зөөнэртэйбди. Хуу томо болоходонь, хүүгэдөө, аша зөөнэрөө дахаад лэ Улаан-Үдэ зөөжэ ерээбди. Мүнөө эндэ хүгшэн эжы, хүгшэн аба, нагаса эжы, нагаса аба болоод байнабди, хүүгэдтээ туһа хүргэжэ, аша зөөнэрөө харалсажа байнабди. Тиигээл бүхы радио шагнагшануудые амаршалаад лэ, бултадаа һайн энэ жэлээ угтаад лэ, бултадаа һайн байё. Ялай. За, танилсажа баярлаа. Нэгэдэхи шатымнай, Баргажан буряадууд, танда үгэ үгэнэбди. Амар мэндэ, радио шагнагшад, Онон нютагай холын айлшад. Орожо ерэһэн ногоон модон луу жэлээр танаа амаршалнабди. Сагаа алхажа, наһа нэмэжэ, сагаалжа, ногоолжо, яргажа ябахамнай ялай. Ялай. Баргажан голой найман эсэгын Абзай, Шоно, Баяндай, Хэнгэлдэр, Эмхэнэд, Булагад, Галзууд, Сэгээнэд, угай басагад Буряад ФМ радиодо Сагаалхын нааданда ерээд байнабди. Булагад буряад яһатай, Баян Баяндай омогтой, Тохой Баяндай угтай, Борсой Шонын зээ, үхэр жэлтэй, эхэ эсэгын 10 үрын тээлэ басаган, Будайн дүгтэнэй Валяб. Тэдэнэй багша мэргэжэлтэйб. Мүнөө гүрэнэй амаралтада гараад, Улаан-Үдэ нүүжэ ерээд, хүүгэдтэй баһа харалсажа байнам даа. Энэ захадамни һууһан энэ хоёр һайхан дангинануудни, наран дали нагаса, набшаһан дали зээ гэдэг юм даа. Энэ нагасын талаар энэ Борсой Шоно угтай эхирэд буряад яһатай, Мормон Намжалай бата жаргалай ехэ уран бэлигтэй, оёдолшо, хүбэлгэн ухаатай. Энэ «Титэм» арт-студиин монгол бэшэгэй ба уран бэшэлгэй багша, могой жэлтэй энэ Арюна басаган һууна. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, баһа Шонын долоон хүбүүдэй нэгэн Бутама Шоно угтай, эхирэд буряад яһатай. Нёнтэн Катин зээ басаган, ехэ баһа бэрхэ, банкын мэргэжэлтэй, үхэр жэлтэй Люба басаган һууна. Сайн байна. Мэндэ. Тиигээд энэ бүмбэрсэг дэлхэйн али зүгтэ байдал һуудалаа олоһон, Чингис хаанай үеһөө нааша мэдээжэ монгол туургатанай түүхэдэ ороһон Ононой хамнигадта Сагаалхын баяр хүргэнэбди. Тиигээд байн байн үшөө няд байза танилсахабди, бад байза зугаалхабди. Тиимэ. Тиимэ. За, бидэнэй мэгдэһэндээ хэн гээшэб гэжэ марташоо бшуу даа. Аха. За, би хадаа Дашицыренова Галина Борисовна гээшэб. Могой тосхондо ажалаа хээд лэ, милицидэ 20 гаран жэл хүдэлөөд лэ, һүүлдэнь культурын ноён болоод лэ, тиигээд лэ, юун, наһанай амаралтада гараад лэ, тиигээд лэ мүнөө жаргажа байнабди эндэ, түб хотодо, Улаан-Үдэдэ. Зэ, танилсажа баярлаа. Нүхэрни Сергей Самбуевич Дашицыренов. За. За, Светлана Жижитовна. Бадма-Ханда Балдоржиевна, Галина Борисовна гээд манай Ононой хамнигад болоно. Баргажан буряад дахин һануулхам: Валентина Дугдановна, Арюна, Люба гээд. Энэ залуу басагадаа нэрээрнь обоггүйгөөр, эсэгын нэрээр нэрлээгүйгөөр хэлэхээр юм ааб даа, тиимэ? Тиимэ, тиимэ. Зэ, саг ерэхэнь баһа эхэ эсэгын нэрээр хэлэхэ ааб даа. Үтэлхэ сагтань. За, нэгэдэхи шатамнай дүүрэбэ. Бэе бэеэ һанажа абахабди, танилсажа. Хоёрдохи шатамнай. Шагайн хонин тала. Ууса дүүрэн хэшэгтэй, урдаа хараха хушуута мал, хун сагаан хонин эрдэниин нэрэтэй хоёрдохи тэмсээн. За, хоёрдохи шатымнай даабари гэхэ гү, энэмнай «Мэдээшээ шалгая, ухааяа гүйлгэе» гэжэ нэрэтэй. Энэмнай юун гэхэдэ, 10-аад асуудалнууд танда табихабди. Тиигээд тэрэ түргэ түргэнөөр, һарта байсаар, шууяс харюу хэгты. За. Энэл байгаа зандаа. Ялай. За, танилсалгамнай Ононой хамнигадһаа эхилэн, тиигээд бэеэ зобоогүйгөөр хоёрдохи шатаяа Баргажан буряадууд эхилэе. Тиихэмнай, саашань гэдэргэнь болгоогты лэ даа. Зэ. Хүн бүхэн өөрын 10-аар гэжэ хэлсээбди, ха, Бадмажаб? Зэ, 10. Түргөөр, һарта байсаар, ээр бологты микрофондо. Ээр бол. Аха. Тамхинай багахан тулам. Юун гэжэ нэрлэдэг Баргажан буряадууд? Хүдүүһэн. Хүдүүһэн? Ну, хэлэдэг даа, хүдүүһэгүй тамхинша, хүгэрэнгүй архинша гээд. Тиимэ. Наадан нэрэнь юун гэжэ бэ тэрэмнай? Пинхууза гэжэ нэрэтэй. Пинхууза гэжэ тэрэ наадалдаг нэрэ. Тэрэ мэдэхэ гүт, тиимэ юм? Алшуур гэхэ. Алшуур, манда одоол ондоогоор хэлэдэг юм даа. Һүүлдэ дахин зураад гү, пинхууза гээшэмнай иимэ нэгэ, ну, энэ лампочка байдаг гү, эмхэхэн иимэ байгаа. Тэрээн соогоо басаган хадамда гарахань, заһал соонь тамхинай энэ зүйл юумэниинь хэшэхэ. Тиигээд нэгэ талын хүн ябахадань хэлэдэг байна. Ну, бэринүүдэй наадал юм ааб даа, хэлэхэ: «Татай, энэ айлдамнай бэри боо, харан даа, нюурынь одоо пинхууза лэ нюуртай юм», гэхэ. Тэрэмнай энэ танай алшуур болоно. За. Һая түрөөд байгаа сорбошо юун гээд нэрлэдэг бэ танайхид? Няряй. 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 Няряй нялсаган. Няряй нялсаган гэдэг, зүб, аха. Гээ түрүүн газар дэлхэй дээрэ бии болоһон эхэнэр хэн гэжэ нэрэтэй байгаа юм, һананат? Ева. Ева гэжэ. Ева. Танайхид юун гэжэ һананат? Хамнигад. Ева лэ юм даа. Адам и Ева. Ой, хадаа Адам и Ева гээ. Буруу гэжэ хэлэхэ байнам. Үгы. Тиимэ. А Еватнай одоо Адамай хэдыдэхи, табадахи, зургаадахи хабууһаарнь хэтэй. Гээ түрүүшынхи эхэнэр Хава гэжэ нэрэтэй байгаа юм. Лала шажан соо Хава гэдэг, иудей шажан соо еврейнүүднай Хава гэдэг. Тэрэ урданай дуун бии, «Хава, Нагила, Хава» гэжэ. Тэрэ дуун энэ гээ түрүүн энэ газар дэлхэй дээрэ бии болоһон гээшэ. Тэрэмнай нэгэ баһа манай Ногоон Дара эхэ шүтэдэг гээшэ. Бүхы бурхадай эхэ болоһон гээшэ. Тиимэ шүтөөнтэй эхэнэр байгаа. За. Бүмбэрсэг дэлхэй бөһэлэн тээрэжэ ниидэһэн хоёрдохи эхэнэр космонавт нэрлыт. Сэзэгтэй. Савицкая. Савицкая. Зүб, зүб. Светлана Евгеньевна Савицкая. Багашуул хүдэлгэжэ байгаад унтуулдаг орон юун гэдэг бэ? Үлгы. Үлгы. Ахаяа һамга танайхи нютагаархид юун гэдэг бэ? Аха бэргэн. Аха бэргэн. Эгэшэнтнай хүгшэн Баргажанда хэн, юун гэжэ нэрэтэйб? Хуряаха. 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 Гал дээрэ тогоо табихын түлөө хэгдэһэн гурбан хүлтэй юумэ? Таган, таган. Таган. А буряадаараа юун гэдэг бэ, Бадмажаб? Тулга. Тулга гэдэг. Аха, манайхид таган. Аха, гурбан хүлтэй таган гэдэг. За. Эхэ гэр соо ямар талань эхэнэрнайб? Зүүн. Зүүн талань эхэнэрэй. Тиигээд һүүлшын асуудал. Хэршүүлээн мяха, элдүүлээн талхан соо шэмхээд шанаһан эдеэн? Бууза. Бууза юм ааб даа. За. За, иигээд хамнигадта асуудал табия. За, нэгэдэхи асуудал. Үхибүүндээ 1 наһандаа зорюулжа хэһэн найр юу бэ? Үсэ хайшалха. Үсэ хайшалха. Үеын тарааха, үсэ хайшалха гээд манай эндэ хэлэдэг байсан. Аха, мүнөөнэйхеэр Милан гэдэг. Милан гээд мүнөө хэлэдэг болоһон байна. А тэрэ Милан гээшэтнай би ото харадаг би. Толи соо харахадамни тэрэ Милантнай ямар удхатай үгэ бэ гэхэдэ, жэшээнь, нэгэ айл гэр бүлэ болоод, үбгэн һамган болоод, олон жэл хүүгэдтэй болоогүй. Олон жэл хүүгэдтэй болонгүй байгаад, тиижэ, тиигэжэ нэгэ олон жэл хүүгэдтэй болонгүй болоходонь, болоод, за, эхэнэрынь хүүгэдтэй болоод, болоходонь тэрэниие милайдаг байгаа. Тэрэ нэгэ хоёр, бүри жэлтэй болоогүй, нэгэ сая түрөөд лэ байхадань, нэгэ хоёр, гурба, дүрбэн үдэр болоод байхадань тэрэ хүүгэдтэй болобо. Одоошье даа, одоо хүүгэдтэй болобо гэжэ хүүгэдые милайха гээшые тиимэ удхатай байгаад, одоо мүнөө жэлтэй болоһон хүүгэдые милайжа байнабди. Милан гэжэ хэлэнэбди. За, энэ Милан тухай хэлэхэ болоо һаа. За, дараагай асуудал. Адуунай бүдүүн гэдэһэн гэхэдээ юу гэхэб? Омоһон. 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 За, зүб. Гурба дахин нэрэһэн тогооной архи. Хорзо. Хорзо. За, хорзо. Гурбадахияа, нэгэдэхинь юу гээд хэлэдэг бэ? Нэгэдэхинь нэрээд. Нэгэдэхи. За, архи нэрэнэбди, тиимэ гү? За, тиигээд нэрэхэдээ түрүүн юун гарадаг бэ? Арса. Арса. Ой. Арсаар нэрэнэ. Арсаар нэрэнэ. Арза. Арза. Архи. Тогооной архи. Тогооной архи гэдэг. На, тэрэ тогооной архи гэнэ. Һүнэй архи гээд хэлэжэ болоно. Тиигээд тэрэ арза хорзо болоно, тиимэ гү? Хорзотнай, ну, самогон болоно шалаа, бууча. За, дараагай асуудал. Самогон бэшэ лэ, спирт. Спирт болоно юм. Арза тиимэ гээд халба соо хээд, гал ахадашни пүс бэсэр яадаг. Спирт. Хүхэ дүлэн гаража байдаг. Тиихэ, тиихэ. За, тосондо шараһан банша. Пельмень. Тосондо шараһан. Хушуур. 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 Хушуур, аха. Хушуур гэжэ хэлэжэ. Иигээд. Аха. Или хуушуур гэдэг. Элдэбээр хэлэдэг. Аха. Нэгэ томо нэгэ бамбагар юумэ орёогоод, тиигээд тосондо, халуун тосондо иигээд хайрахада, тэрэмнай хуушуур болоно. Аха. За, адуунай шинаһан Шуса. Шабай. Шабай, шабай. Шабай, шабай. Хамниган шабай. За, шабай, шабай. За, удаадахи асуудал. Хартаабхаяа түргэн болгохо гэбэл яахабта гэнэ. Тоһо нэмэхэ. Тоһо хэхэ. Тоһо хэхэ. Уһандань. Уһандань тоһо хэхэ. Тоһо хэжэ бусалгаад түргэн болгоно, тээ? Аха, за. Хөөрүүлэгдөөгүй, бусалгагдаагүй сүү гэхэдээ? Түүхэй сүү. Түүхэй сүү. Түүхэй сүү, түүхэй сүү. За, элдэб түхэл гаргажа, алта мүнгөөр киисэн хурганай зүүдхэлмэнь юу бэ? Бэсэлиг. Бэсэлиг. Бэсэлиг, бэсэлиг. За. Зүб. Буряад эхэнэрнүүд дээл дээгүүрээ ута богони юу үмсэдэг заншалтай бэ? Уужа. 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 Ута, ута богони уужа. Хоёр янза юм. Ута богонитнай юугээрээ илгаатай юм бэ? Хормойтой. Ута уужань хормойтой шэнги. Хэн үмдэхэб гэжэ гү? Хэн үмдэхэб? Ута уужа хэн үмдэхэб? Ой, богони уужа. Богони уужа. Богони уужа наһатайшуул үмдэжэ, үмдэдэг. Үгы, богони уужа бултал үмдэдэг бшуу. Үгы, хамаагүй. Тэрэ хадамда гараагүй басагадууд үмдэдэггүй. Уужа үмдэдэггүй. Да, да. Уужагүй байха. Дэгэлыень уужагүй. Теэд һамгадууд лэ. Тэр ута богони илгаагүй. Илгаагүй. За. Но утые ехэнхидээ лэ тэрэ нааданда үмдэдэг болоо бшуу. Нааданда. За, наар. Гоё. Гоёжо. Гоёжо. За. За, сүүлшын асуудал. Холисогүй алтыг ямар алтан гэхэб? Түүхэй. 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 За. Иигээд 10 асуудал гарашаба. Арбууландань, за, бэлэн асуудал байгаа гү даа. Бултандань зүб харюу үгэжэ байна. За, энэмнай наадан хамда урилдаан бэшэ. Алта мүнгөөр наадана, мүрысөөн бэшэ. Алта мүнгөөр наадахал хэрэгтэй байна. Тиимэ, алта мүнгөөр наадашни шанга байхань дээрэ. Шанга асуудалнуудые табяад. Тиимэ. Тиигээ. За, наадамнай гурбадахи шата. Эсээгүй бэзэт? Үгы. Бараг. Үгы. Бараг гэжэ үгы гэхэ юм даа. Хүндэ барагдаа гэжэ нэрэтэй. Бараг. Бараг гэжэ. Гэмгүй. Һайн, эсээгүйбди, тиимэ? Энэ бараг гэжэ Хамба ламамнай хэлэдэг юм бэ. Бараг гэжэ бү хэлыт даа гэжэ. Бараг. Бараг байнабди. Бараг лэ даа гэжэ тэрэ. Барагдажа байна гэхэдээ тэрэ. Дууһажа, дууһажа. Ууһан тээшээ ябажа байнабди гэжэ. Тиихэдээ тэрэ буряадууд тэрэ бараг, бараг лэ даа. Ямар байнабта гэхэдэнь, бараг байна гэжэ хэлэхэеэ болиит гэжэ хэлэдэг. Гэмгүй, сээргүй, тэрэ сайн байна, юу гээд үшөө, юу гээ. Гоё. Үлэ гэмгүй. Гэмгүйш гэжэ хэлэжэ болоно. Би ямаршье гэмгүй, һайн ябажа байна. Манда Баргажанда хуу, Баргажанайхид гэмгүй гэдэг байгаа. Һайн юм гү гэхэдэ, гэмгүй юм гү гэхэ. Эбшэ хабшангүй юм гү гэхэ. Зүб. За, гурбадахи шатымнай даабари ямар бэ гэхэдэ, энэ урданай буряадууд хэлэдэг ба, балгад эдеэтэй эхэнэр олониие садхаажа буян эдэлдэг гэжэ. Тиимэ ушараар манай эндэмнай эдеэ хоол бэлдэхэ аргагүй. Но тиигээд сээжээрээ гэхэ юм гү? Манай танда гурбан эдеэнэй зүйл үгэхэбди. Танай нэгэ хэдэн секундын, 2 секунд, но хоёрдохи нюдөө аниб, аниб гээд, бэжээрээ дээрэһээнь гурбан эдеэнэй зүйл нэмээд, нэгэ амтатай рецепт, жор зохёогоод, манда одоол юуниинь нэмэхэдэ шухалань амташаар, манай садхабаршаар зугаалшахат тэрэнээ. За, Баргажан танилсуулган хойто эхилээд, мүнөө тандарнаб, зэ. Ямар зүйл үгэхэмнай? За, минии гурбан зүйл гэхэ юм гү даа. Юушье һананабши, за, юушье һананаб, тэрэнээ хэлэхэ гү. Дуратай юумэ хэлэхэ гү. За, нэгэндэнь майл ороно. Майл гэжэ мэдэжэ байна гүт? Майл, майса. Майл. Юу? Майл. Хурууд. Хурууд гэжэ ойлгожо байна даа. Айрһан гэжэ. Айрһан. Тэрэ хатаһан эсэгэгээ. Тиигээд зөөхэй. Зөөхэй. Энэ гурбаар ямар та нэмэжэ, үшөө юумэ нэмэжэ. Үшөө гурбые нэмэхэ эрхэтэй. Гурбые нэмээд ямар хоол? А? Болоно. Болохо. Юу нэмэжэ? Хибэһэ. Үгы. Гурбаһаа. Тоһо. Гурбаһаа ехэ хэхэгүй гэнэ. Хибэһэ, тоһо, һү, сүү. Сүү. Тиихэдэ тэрэ холисо болохо. Үрмэ. Аха. Тэрэ юумэ холисо гээшэнь. За, энэ майл, айрһан, зөөхэй гурбаар үшөө дээрэһээнь нэгэ нэмэхэдэнь ямар блюдо гоё, табаг юм гоё амтан эдеэн гарахаб? Хөөрөөд үгыт тэрэнээ. Хэнтнай хөөрэхэб? Энэ гурбаар. Гурбаа дээрэ үшөө гурбые нэмээд. Но энэ гурбан дээрэ би хадаа. Микрофон, микрофон абаа. Би хадаа тэрэ холисо хэхэдээ. Энэ мой, хибэһэ, тосо, сүү, творог. Ээзгэй. Ээзгэй. Иигээд энээн бүхы бултыень хуу холёод, худхахадамнай тэрэ юун болодог лэ даа. Үрмэ. Холисо гэдэг. Шанахагүй гү тэрэнээ? Хибэһэ. Хибэһэ халта сүүндэ бусалгаад. Халуун тэрэ бусалгаһан сүүндэ тэрэ бүхы юумые холёод, худхаад, шэрэ тоһо нэмээд, холиходо, тиигээл холисо үрмэн болодог. За, ойлгоо. Тэрэмнай анхан удханиинь холёотой хадаа холисо болоо. Сагаалганда. Жэнхэни ёһоороо энэтнай тэрэ мойлтой юумэтнай шанагдаха ёһотой. Тэгээд тэрэ шанахадаа тэрэ юу болоно? Үрмэ. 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 За, Светлана Жигжитовна хэлэжэ байна. Хэрбээ шанангүй мойл эдэнүүдые бүгэдыень холёод худхахада холисо болоно. Хэрбээ зөөхэй соогоо шанаа бол үрмэ болоно гэжэ. Ямар һонин. Садаад баргажанай, басагад. Асуудал. Аха, можно, да? Аха. А тэрэ мойлоо хайшан гээд яанад, порошок хэдэг гү или мясорубкада гү? Хэдыхэ мясорубкада? Үнэн, үнэн мойлоо абаад бага болотор. Аха. Яаха гү? Гараараа нюхахада. Гурба, дүрбэ, аха, таба. Аха. А гараараа шо можно. Тэрэ мойһоо нэгэ дүрбэ-таба гаргаха надо. Мүнөө мясорубкада урдань тэрэ шулуун дээрэ гээд табяад, майснуудаа нюдэдэг байгаа. Нюдэдэг байгаа. Уур соо нюдэдэг байгаа. Уур соо нюдэхэдэшни түмэрэй нүртэй болоно гээд, шулуун дээрэ табяад, хабтагар гоё шулуулаад, тэрэнээ сэбэрлээд, аха. Дээрэнь майснуудаа табяад лэ. Баһал шулуугаар. Үгы. Нойтон, нойтон майсаа. Түүхэйгээр. Түүхэйгээр. Свежий. Түүсэн мойсоо. Тэгээд табяад лэ. Тэрэшни халта-халта сэсэрхэ тиихэгүйн түлөө халта-халта иигээд халхалан баряад. Шулуугаараа нюхахадань амтатай байха. За, зүблэгты даа, бидэ шулуумни гоошожо байна. Сүүлдэнь уур соо хэхэдээ зарим хүгшэдүүд хэлэдэг байгаа. Түмэрэй нүртэй болоно, энэшни муухай гэх. За, мүнөө бидэ бэлээр мясорубкада лэ, аха. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. За, амтатай, садабууд, аха. Зугаагаа. Туршаад һайн байгаа. Туршаад һайн байгаа. Тээ бэшэжэ абаха юм, таһалжа абаха юм, тээ жоор. Тээ, би асараа, энэ передачын һүүлээр. Оо, ямар гоё юм. Амсажа үзөөрэгты. За. Хорошо. За, уран тогоошод, манай Баргажанай басагад. Би танда уһа, одоо уһаншье дүүрэн юм ааб даа, ха? Дабуун. Тиигээд эшэ хаажаха мүнөө сагта үнэтэй болоһон үндэгэн гурбые үгэнэб. Тэрэ гурбаар эдеэ бэлдэгты л даа. Дээрээ нэмэхэт гурбые. Өөр юу? За, уһан. Уһан, дабуун, үндэгэн. Дабуун, үндэгэн. Уһан, дабуун, үндэгэн гурбамнай. Дээрэнь гурбые нэмэхэт. Гурбые нэмэхэт өөр дураар. Всего гурбан, да? Үдөө зүблөө. Ехэ гоё, гоё юм байна шүү. Гоё. Гоё юм байна шүү. Һая мүнөө юундэ, Сагаан һарада баряан байгаа. Урдань манай эжымнай баридаг байгаа. Гоёор иигээд уһан, дабуун, үндэгэн тэрэ юм бии байгаа л даа. Дээрэнь шоо һү. Һү. Талха и гашалаан эдмэг гээд худхаад, за даа. Худхаад, нэгэ халаашка болгоод. Элдээд. Элдээд, аха, халаашка болгоод, иигээд, ну, гашалаан эдмэг гээшэмнай баһа нэгэ урдань сода, дрожжи юумэн үгы, тэрэнь местодо байгаа юм даа. Тиигээ. Баһа нэгэ ехэ тэрэ гашалаан эдмэг тухай нэгэ ехэ энэшни һонин юм баһа дуулаан байнам, хэнэй юу. Тиигээд тэрэ уһан түлеэн урдаа һайн, ураг тараг холдоо һайн гээд, тэрэ хэн бэшэнэ юм, Элбэг Манзаров бэшэһэн гээд, яһа шуһаа ондоо зоноор иигээд холижо, иигээд дундаа эмэрлэжэ байгаадаа, энэ эдмэг гашалаад, гутаагаан шэнги болохобди гэжэ. Нютагаймнай басагад, ниидэжэл байгты, Нижаганаан аха дүүнэр хүргэхэ гэжэ. Тэрэн шэнги гашалаан эдмэгнай мүнөө юундэ ехэ тэрэ халаашка яагаад, яажа ехэ болгожо, яажа. Эһээгээн шэнги болгоод. Аха. Тиигээд галаа түлеэд, тиимэ шэрэм дээрэ иигээд дүүрсэ табяад, иигээд ташадаг байгаабди. Халаашка ташаха гээшэмнай тэрэ. Тиигээд һүүлдэ нэгэ 69, 70-аад ондо хэрпиисэй хилээмэн гэжэ магазинда бии болоод, энэ пеэшэн соогоо баридаг буханка хитаруулгамнай мартагдажа, тэрэ Тиигээд олон Хамжаан хилээмдэ. Хамжаан хилээмдэ ошожо, олон сурбатай хүнүүд очередь байхаар уур сугалза тэндэ хэрэлдэжэ байгаа, тэрэ хилээмэниие абаха. Урдань олон хүнүүд байгаад, юм, айл бүхэн хуу арбаад, үртэй манай нютагнаймнай баһа тиигээн. Тиигээд һүүлдэ дутаа хадань тэрэ халаашхаяа ташаха болохо, тиигээд гэртээ ерэжэ үдэшэ. Тиигээд мүнөө гал түлөөгөө даа тэрэ хубардаан соогоо хээд ташана ха юм даа тэрэ. Ехэ амтатай тэрэ. Багаан хуу эдеэн. Багаан хуу эдеэн тэрэ, үхэр малаа, хони хургадаа адуулхадаа тэрэ халаашхаяа хүрэнгэтэй абаад, хээрээ ошожо эдеэд тэрэнээ. Үшөө тэрэ һонин нэгэ лимонадаа бутылка юунэй хабхагань. Тиимэ. Хабхагань байгаа, тэрэнээ нээгээд, иигээд эндээ урайгаа значок хээд, иигээд. Тэрэ юугээ, эндээ значок хээд, иигээд тэрэнээ хаадаг байгаа абаад, ну, тиимэ баһа сагууд ябаан, баһа эхэ эсэгынгээ иигээд шанажа байгаа эдеэень шанажа хэжэ ябахада ехэ гоё, мүнөө Сагаан һарада хуу халаашхамдаа ташажа табяамди хуу. За. Хашуулаан, ташуулаан халаашха дээрээ холисоо заадай. Бамбайс. Бамбайс. Нёгоод, түрхөөд, сатараа эдихээр бшуу даа. Ну, хитаруулгаа саа эдирэм. За, тиигээд нэмээд эдихэбди. За, һайн даа, гурбан шатамнай дүүрэбэ, нэгэ 5 минутын забһар хүгжэмэй амаралта хэлэе даа. Мүнөө танда, хүндэтэ нютагаархид, «Үргэн Хүнтэй» гэжэ дуу шагнахыетнай уринабди. Үгэнүүдыень Николай Гармаевич Дамдинов зохёогоон, хүгжэмынь Анатолий Андреевич Андреев бэшээн. Манай нютагаймнай ордо һүлдэ дуун болохо дуун шагныт даа. Танаа амаршалнабди. Мүнөөдэртөө Үбэр Байгалай хизаарай үдэр Баргажан буряадууд Ононой хамнигадаар наадашана. Хамнигад бэшэ, хамнигад. Баргажанда манайш хамнигад гэдэг. Манайхи хамнигад ааб даа. Ну, хамнигад байгаарайгты, манайш хамнигад, манайш хамнигад гэжэ үгы, хамнигад гэжэ, это оскорбительно просто. Үгы, үгы, манайхин тиигэжэл. На, хамнигад гү жэнжэ, а? А то, да, обижаться уже, уже. Зэ, дүрбэдэхи шатамнай, наадамнай эхилхэнь. Шагайн морин тала. Холые ойртуулдаг, хариие нэгэдүүлдэг, хазаар дараа хатартай морин эрдэниин нэрэтэй түрүүшын урилдаан. Үри бэенүүдэй гарынь ганзагадан, хүлынь дүрөөдэ хүрэхэ гээшэмнай агуу ехэ эхэ эсэгын зорилго болоно гээшэ даа. Үүргэ болоно. Эхэ эсэгын нүлөөһэн боложо, эхэ эсэгын энэ һайхан арюун сэдьхэлһээн боложо, багашуулнай урагша һанаатай, бэрхэ, шадамар, шандаатай болодог юм даа. Энэ ушараар манай дүрбэдэхи шатымнай даабари ямар бэ гэхэдэ, хэн эхилнэ, манай эхилнэ гү? Баргажан эхилнэ. Манайхи эхилнэ. Тиигээд дүрбэн шатымнай даабари: оньһон үгэ татажа абаад, удхыень тайлбарилаад, һанамжаараа хубаалдаха болонот. Нэгэ гү? 10 байна гү юутэндэ? Гурбан байна. Нэгэ нэгээр абагты. А, каждый хүниинь гү? Үгы. Нэгэ абаад, тиигээд гурбуулаа шэбшэхэт. А, за, уншыш даа. За, уншыш даа. Ургажа жагаан ногоон һайхан, олоороо гулдяан үринүүд һайхан. О. Ургажа жагаан ногоон һайхан, олоороо гулдяан үринүүд һайхан. Танхи ойлгоод? Ойлгоо. Ургаһан ногоон һайхан, олоороо сугларһан үхибүүд һайхан гээ. Ну, оршуулжа үгөөд. Гулдяха гэхэдэ, сугларха. Сугларха. Манай баргажаар. Гулдяаб гэдэг. Ургажа байһан ногоон, манай бүхы дэлхэй дээрэ ургажа байһан ногоон ходо һайхан юм ааб даа. Ондоогоор олоороо гулдяан үринүүд һайхан гэхэдэ, айл бүхэнэй, гэр бүлэдэ олон үхибүүдтэй. Дүхэриг гээшэмнай хуу дүхэригтэй гээд олон байхада, олоороо гээд эхэ эсэгынгээ бусада нүгөө гулдажа байхада ехэ һайхан, ехэ гоё байдаг. Эхэ эсэгынгээ һанаан сай, эхэ һанаан сай, эсэгынгээ хэлэн захяа гээд дүүргэжэ ябахадаа, мүнөө өөһэдөө эхэ эсэгэ болоод ябахадаа, баабай мамай юугэнь ябахадаа ехэ һайхан байна бшуу даа. Тиигээд тала дайдамнай иигээд ногооржо байхадаа, хуу юумэмнай наашаа боложо байна. Мүнөө Сагаан һарамнай ерэжэ, хуу юумэн наашаа болохо. Ургаха тээшээ. Ургаха тээшээ наашаа боложо, хуу юумэмнай наашалжа, олон хүбүүд басагаднай хуу олоороо сугларжа гээд, дүхэригөө үшөө үргэн болгожо байхадаа ехэ һайхан байна бшуу даа. Аша дүүнэр дүүрэн, аша дүүнэр гушанар гээд хуу бии болоходоо ехэ һайхан болоно гэжэ һананаб даа. Но ургажа, юунэй, ногооной ургахада, шэнэ жэл болодог, шэнэ жэл гэжэ хэлэдэг юм гү, манай юумэнэй һэрибэ гэжэ, газарнай һэрижэ байна гэжэ. Тиимэ. Мэнэ, мэнэ болоо бшуу даа. Тиигээд үргэжэ мүргэжэ эхилхэбди эндэ. Тиимэ. За. Байгаали сэсэглэжэ, ургажа байхада һайхан, олон багашуултай, айл бүхэн олон боложо байхада һайхан гээ. Тэрэ байгаалитай нэгэ холбоотой гээд. За. Танда нэмэжэ хэлэхэ юм байна гү, хүндэтэ айлшад? Үгы. За. Танай татажа уже абажа байна даа, ха? Тэрхээр. За, нэгэнь шэлэжэ абажа байна. Эхэ хүн эльгэнһээ, аба хүн зүрхэнһөө. За. Эхэ хүн эльгэнһээ, аба хүн зүрхэнһөө гээ. Эхэ хүн эльгэнһээ. Танай халимагууд лэ зугаалдаа, ха? Адли. Аба хүн зүрхэнһөө. За, эхэ хүн эльгэнһээ гэхэдэ, но, хэлэдэг гээшэ даа, тэрэ үри хүүгэдээ эльгэндээ няажа, тэрэ хүүбэлбэ, бариба, халуурхадань эльгэндээ няахадаа, тэрэ болоно бэшэ гү гэжэ һанаха. Эхын эльгэн нимгэхэн гэдэг гээшэ даа. Эхэ хүн эльгээрээ хүүгэдтээ, но, дулаа үгэдэг, хандадаг. Эрэ хүн зүрхэнһөө гэхэдээ, зүрхөөрөө нэгэ баатарлиг, тиимэ юун зан хүүгэдтээ үгэнэ гэжэ би ойлгодогби. Аха. Үшөө юун гэхэ. Абын зүрхэн гэхэдэ, хүнэй зүрхэн тон ямар юумэн гээшэб даа, шухала юун гэдэг юм бэлэй. Юун болоно гээшэб даа. Основной мотор. Гол. Мотор гээл даа, гол гү. Тиимэ хадаа аба хүн баһа тэрэ гэрэй баһал тон гол хүниинь болоно. Зүрхэн хүдэлжэ байхада бүхы бэе һайн байна ха юм. Тиимэ. Тиихэдээ эсэгэтэй байгаад. Тиимэ, зүб, зүб. За, нэмэжэ хэлэхэ байна гү, үгы, Барганхид? Но эхэтэй хүн тэрэ энэрхы сэдьхэл мэдээн хүн байна ха юм даа. Но эхэгүй хүн гэжэ хайратай. Тэрэ юу, дуран, тэрэ эхын дуран мэдэдэггүй хүн гээшэ. Үзөөгүй хүн. Үзөөгүй хүн гээшэ. Но тиигээд лэ эхэтэй байха гэжэ тэрэ дэлхэй дээрэ һайхан юм гээшэ даа. Жаргал. Жаргал. Манай эжы амиды бурхан гэдэг бшуу. Тиидэг, аха, тиишэ. За. Хоёрдохи юуе шэлэгты даа, басагад. Үгы, танайхид бэшэ, Барганхид. За, за, за. Аха. Ойлгоо. Абардахаднь болигты. Так, эхэтэй хүн эльгэ дүүрэн, баабайтай хүн ама дүүрэн. Тиигээд эхэтэй байхадаа баһа юумэ хэлээ. Баһа энэ танай юундэ адли, аха. Эхэтэй, удхадаа адлирхуу болоно. Эхэтэй хүн хадаа тоже сэдьхэл. Сэдьхэл дүүрэн, баян, баабайтай хүн, баабай хадаа, ну, баабай хүмнай гэртээ олзо асарна, юумэ асарна. Тиихэдэ маниие эдеэлүүлхэдэнь, манай ама дүүрэн, садхалан байна гэжэ тиимэ удхатай гэжэ һананам. Тиигээд эхын хүн, эхэтэй хүн гэдэг. Аха. Эхэтэй хүн тиигээд эльгэ дүүрэн гэжэ зүбөөр хэлэнэш даа. Тиигээд эхын һанаан, эхэгүй даа, нээрээ алтан дэлхэй дээрэ эхын мүнхэ, эхын сэсэн бэрхэ, хаража ябаха хүн. Дулаан юумэ хүнгүй юм даа. Гэртээ ерэхэ байхада, эхын байхада, гэртээ шадаа, үлэн шадаа дулаан, юун, садхабартай. Иигээд гэртээ байхадаа үлдэхэшьегүйш, а баабай байхадань дулаан гэжэ. Баабай байхада дулаан. Баабай байхадань бэриш садхалан байха дээрэнь. Садхалан шуу дээрэнь, аха, гэжэ. Дулаан дээрэнь садхалан. Хаанашье ябахада, гэртээ ерэхэдэ, ото садхалан, дулаан байдаг. Эхын эдихэ юумэн, гэрэй дулаан зүб хүн даа. Иимэ бишыхан шэмэр хүн, эхэнэр хүн садхаадаг юм даа, үри бэеэ. Ну, һайн эхэнэрэй хүбүүд шэмхэжэ үгэхэдэ садхаа, шэбэнэжэ хэлэхэдэ ойлгохо. Ойлгохо гэжэ хэлэдэг юм даа. За. Танайхид татахууд? Татахууд. За, тэрэнээ шангаар уншаарайгты. Уг уһаараа, ой, уг уһаараа, уһан голоороо. Уг уһаараа, уһан голоороо. За, угаа уһанда бү хая гэдэг нь юу болоно? Аха. Уһаараа гэжэ зүб уншана, аха? Угаараа гэжэ бэшэхэ байгаа бэшэ. Угаараа, уг угаараа. Тиимэ, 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 хүлеэсэрэгты, аха. Уг угаараа, уһан голоороо. Зүб. Аха. Тиимэ хадань угаа уһанда бү хаяарай гэжэл хүн ходо хэлэжэ байдаг гээшэ бэд даа. Угаа мэдэжэ ябаха. Аха. Угаа мэдээгүй хүн хүн бэшэ гэжэ хэлэхэ зарим. А уһан голоороо гээшэш. Но гол уһагүй байдаггүй юм даа. Тэрэ мүн муу. Шэргэ. Шэргэ. Гол уһатай байха ёстой гэжэл ойлгохоор лэ даа. Бага уһатай гол уже хаташадаг гээшэ ааб даа. Тиигээд хүн угаа мэдээгүй һаа, хүн бэшэ болохо. Төөришэхэ. Тиигээд угаа дээшэнь үргөөд лэ, голоо һайн хараад лэ, голнай уһатай байг. Хүн зон, хүнүүд мүн угаа мартангүйгөөр дээшэнь үргөөд лэ ябаха болтогой. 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 За. Гурбадахи дархамнай. Нэмэжэ хэлэхэнтэй, наашань ээрэ болгогты, нэгэ ябар крем байхадаа энэтнай. Ну, баһа хэлэдэг гү даа, тэрэ хэлэн, уг, заншалаа мартаһан хүн дүлии балайтай адли болохо гэжэ. Тиимэ. Зүб, аха. За, Баргажанайхид, гурбадахи сарууе оньһон үгэеэ таташабагты даа. Угаа танихагүй хүн уһаа мэдэхэгүй үхэр гэнэ. Энэ уг гарбал гээшэмнай ехэ хүн түрэлтэнэй хүгжэлтэ хэды эрьелдээб дэлхэйдэ гэжэ, хэн мэдэхэб, харамтай гэжэ. Урдаһанаа нааша хэдэн мянган жэл соо энэ уг гарбалнай гээд, манай хойноһоонь ябана даа, тэрэ уг гарбалаа хэлэдэг байгаа шүү даа, долоон поколени болотор, үе болотор мэдэхэ ёһотой гэжэ. Тиигээд мүнөө тэрэ уг гарбалаа мүнөөхи һүргэн һэргээжэ гээд угаа мэдэжэ, угаа мэдэжэ, үри хүбүүдтээ харуулжа, хэнэй хүбүүн хэн бэлэйш гээд хуу харуулжа яажа ябанабши даа мүнөөдэр. Мүнөө. Баргажан буряадууд хайшан гээд угаа тоолодог бэ? Юун гээд тоолодог бэ? Хайшан гээд хаанаһаа тоолодог бэ? Үе. Үе. Эндэ шэнэ. Ана. Аха. Оо, арюун зүбөөр заажа гээд. Энэ ургажа байгаа улаан ургаан гээшэмнай хюмһан. Тиигээд энэ үе үеэр, энэ үе эхин болоно, энэ. Иигээд үе үеэр дамжаад, оо, арюунай харагты, вот иигээд заажа гэнэ. Тохоног, ээм, хүзүүн, нүгөө тала руу шаараха. За. Гурбадахи танай даабари. Эхын гуламта садхалан, эсэгын тоонто, наверное, дулаан. Тооно. Тооно гү? Тооно. А, эхын гуламта садхалан, эсэгын тооно дулаан. За. Эхын гуламта садхалан. За, та юу гэжэ ойлгожо байнат? Тэрэ эхынгээ эдеэ хоол шанаагүй һаань, хүүгэд лэ садхалан бэшэ байха болоно. Тиигээд эхын гуламта гэхэдээ тэрэ гал юумэ сайнаар баряад лэ, эдеэ хоолоо сайнаар бүтээгээд лэ байхадаа, хүүгэдынь садхалан байха гэһэн шэнги лэ даа. Эсэгын тооно дулаан гэхэдээ, тооно хадаа гэр тухай, наверное. Эхын гуламта садхалан гэхэдээ, эхэтэеэ лэ байһан хүүгэд булта садхалан, эльгэ дүүрэн. Эхэтэеэ байһан хүүгэд лэ булта садхалан, эльгэ дүүрэн лэ байха гэжэ, байна гэжэ ойлгоноб. Энэ эхын гуламта садхалан гэхэдээ. Эсэгын тооно дулаан гэхэдээ, эсэгэ хүн гэр бараагаа зохёожо дулааханаар хүүгэдөө сайнаар байхын тэрэ зохёоно гээшэ даа. Тиигээд гэртээ эхэ эсэгэтэеэ байһан хүүгэдтэл эхын гуламта садхалан, эсэгын тооно дулаан гэжэл үгэ гэжэл сананаб. Эхэ эсэгэтэеэ байхадал гэр бүлэ хуу дүүрэн, гэр дүүрэн, хүүгэд жаргалтай, бултадаа хуу бүтэн байна. Дулаан, садхалан, жаргалтай. За. Хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ радио шагнагшад, манай дахин дахин һануулнаб, гансашье иигээд манай радиогоор шагнаха арга мүнөөдэр бии бэшэ, мүнөөдэртөө хараха аргатайт гэжэ. Буряад ФМ-эй YouTube канал дээрэ энэ боложо байгаа наадыемнай хоёр нюдөөрөө харахат, гансашье эхээрээ шагнаха бэшэт. За, тиигээд табадахи шатамнай. Шагайн хонин тала. Ууса дүүрэн хэшэгтэй, урдаа хараха хушуута мал, хун сагаан хонин эрдэниин нэрэтэй хоёрдохи тэмсээн. За, наадамаймнай табадахи шатын даабари. Хаба шандааһатай, ээрсэг эршэтэй. Иимэ удхатай, иимэ гаршагтай гэхэ юм гү даа. Наадамаймнай табадахи шатын даабари ямар байхаб гэхэдэ гү, арһа нооһо, эшэгы, бүд бүтээһэн урлалайнгаа дүй дүршэлөөрөө хубаалдан мастер-класс айлшадта харуулха гэнэ. Таанадта гэрэй даабари байгаа, өөһэдөө оёсон, бүтээсэн юумэ абаад ерээд, тэрэнээ һайханаар яряжа үгэхэ. За, тиигээд манай түрүүшын энэ хамнигадай баг гэхэ юм гү, хамнигад ярина. За, би энэ нэгэ жэлтэй хоёртойхон хүүгэдэй үмдэхөөр дэгэл асараад байна. Энэ минии, манай одхон хүбүүнэй түрэхэдэнь минии хадам эжы энэ дэгэл оёжо үгэһэн юм. Эл залуухан ябахадаа тэрэ юумэ, иимэ юумэ оёжо шадахагүй даа. Үзэлэй ехээр хүхеэд лэ, баярлаад лэ, дол хүбүүндээ тасам дүүлээд лэ, багтахаа болиходонь хадагалсан. Тиигээд лэ өөрөө хүгшэржэ, аша басагантай, түрүүшынгээ ошотой болоходоо л, одоол абдараа удалжа, энэ дэгэлээ гаргажа, засахаар юумэниинь засаад лэ, нүгөө арса шүрбэсыень шэнэлхээр юумэниинь шэнэлээд лэ, гадарынь энэ ондоо бүдөөр бүрээд лэ. Эжымни үшөө тэрээхэн гуталтайгаар оёжо үгэсэн байна. Тэрэ гутал. Тэрэ тэрээхэн сагаан, аха. Тиихэдэнь тэрээн дээрэһээнь энэ иимэхэн малгай, энэ үшөө иимэ бээлэй нэмэжэ оёод лэ, энэ аша басагандаа лэ үгэсэн лэ даа. Тиигээд, Бадмаханда Балдоржиевна, энэ хуу бэеэрээ оёнууд? Бэеэрээ. Аха, тиигээд лэ энэ юун гэхэ юм даа, манай хүүгэдэй талисман гэхэдэ, ородоор юун юм бэ? Бүхы ашанармнай энээхэнээ лэ гээд лэ манай эжын, хадам эжын оёсон дэгэл гээд хэлэхэ дурам хүрэнэ. Но саашань минии засасан шас. Тиигээд энэл дэгэлнүүдые үмдэжэл булта хүн болсон. Мүнөө энэ дэгэл минии тэрэ одхон хүбүүнэймнай, одхон хүбүүмнай аяар 30-тай болоод ябана. Басаганиинь, хоёртойхон басаган энээниие мүнөө үмдэжэ байна. Тиигээд лэ, но саашадаа энэ эжы хүнэй оёсон юумэн, бүтээсэн юумэн вообще шанартайхан, зөөлэхэн, дулаахан гээд лэ абажа ябахада зохид шэнжэ байна. Тиигээд би өөрөө хубидаа тэрэ баһал өөрынгөө ашанарта хүн бүхэндэнь нэгэ нэгэ дэгэл хожомоо иигэжэ манай эжымнай оёжо үгэсэн гэжэ хөөрэлдэжэ байха юм гү гээд лэ дэгэлнүүдые нэгэ нэгэндэнь тус тустань оёжо үгэсэн байна. Энэл гансал малгайн орондо бултандань капюшон гээд лэ. Мүнөө оршон үеын мода, оршон үе. Мода. Тиигээд лэ иимэл дэгэл, энэ арсан дотортой, хилэн гадартай, энэ шүрэ мүнгөөр тобшолсон шагтатай иимэл дэгэл лэ даа. За, гоё байна. Наашань харуулыт. Наашань харуулыт. Харуулжа үзыт, иигээд ябуулагты. Аха. Хэдэн жэлээ, хэдэн жэлээ? 30 жэлээ. 30 жэл. Хүбүүмнай 30-тай, одоол тэрэ сагта иимээр гоёдог, хүншэ хомор байсан, одоо ехээр баярласан, тиигээд лэ. Юундэб даа хадагалха дурам хүрөөд лэ, хадагалаад лэ, тэрэнээ гаргаад лэ, хүүгэд бүхэмнай энээниие үмдөөд фотографитай булта. Бүхы ашанар. Мүнөө шиигээд хуу бүхэли дэгэлшье арһаар оёотой юмши. Одоо газар малташье олохогүйш. Үсөөн болохо юм даа. А энэ арһаниинь 30 жэлэй арһан гү? Да, ехэнхинь. Зариманиинь иигээд эндэ тэндэнь солисон, тэрэ сэлгэсэн, халта-халта. Гоёор гээд. Энэ нэгэ одоо каракуль шэнги байна, ха? Нэгэ энэ. Буряад хурган ялгаад элдүүлээ. Буряад элдүүритэй. Өөрөө элдээд лэ. Энэ гараар элдэһэн юм гү? Гараар өөрөө элдэһэн. Зөөлэн гоё байна. Иимэл нэгэ. Гоё байна. Гоё байна. За. Би нэмэжэ хэлэхэ гү? За. Мүнөө энэ жэжэхэн хүүгэдэй дэгэл хараад, минии һанаанда ороно. Манайда баһа минии эжымни дэгэл байна. 50 жэлтэй. 50 жэлэй. Байна, байна. Тэрэ 50 жэлтэй шэршүү торгоор оёсон баһа иимэ сээжэ дэгэл. Тиигээд минии эжын хадамда гарахада засал болгожо, эжынь оёсон байгаа. Минии нагаса эжы оёсон байгаа. Тиигээд тэрэ засалай болоходоо тэрэнээ абсаар байгаад, хадагалсаар байгаад, тэрэниинь мүнөө болотороо ерээ. Энэ элдүүри сайтай арса оройдоо яадагшьегүй байна. Хуушанай тэрэ материал гээшэ ехэ сайн байна. Тэрэ шэршүү торгон сайн байна. Тиигээд хуушанай аргаар элдэһэн, гараараа элдэһэн хурганай арьсаншье баһа сайн байна. Тиигээд тэрэ баһа танай хэлэдэгээр манай тэрэ аша зөөнэр иигээд лэ ерээд лэ, хуу иигээд лэ үмдөөд лэ зурагта орохо дуратай баһа. За, һайн даа, Бадмахада Балдоржиевна, мүнөө Баргажан буряадуудай одоол уран, алиншье талаараа хоёр нагаса эжые, хүгшэн Намжил эжые эшэгээжэ, уран гартай, оёжо шадахагүй юумэниинь үгы. Арюун булган андаатар байна гү, эһэгэ байна гү, бүд байна гү, торгон байна гү, юугээршье нэмээ оёдог, оёжо шадаха. Энэ манай Арюуна Батожабаевна уран гартай басаган харуулхань. Но би энэ, намда энэ юун ерээн байгаа, энэ Ивалгын дасанай энэ цехтэ хэгдэһэн юун, эһэгэ. Эһэгэ. Тиигээд лэ вот энэ гоё зөөлэн нимгэхэн юун, как раз туталдаа. Тиигээд энээгүүр шэбшээд юу оёхоб гээд лэ, энэ далганай тулам оёжо туршааб. Тиигээд лэ вот энэ хоёр иигээд барюуртай. Иигээд лэ, аха. Тиигээд досоохинь юун, подклад. Энэ хэбээ юун, бүдөөр. Иигээд лэ дасанда ошоходоо гээд лэ энэ һүеэ, там, конфет, печенье гээд лэ, аха. Хээд лэ, сияа хээд лэ. Иигээд лэ бамбайса дүүргээд лэ. Но, фрукт юумэ, яблоко тэрэмээ хээд лэ. Иигээд ошохо байна, иигээд лэ. Иигээд эндэ иигээд лэ татаад, ооһортой, ооһорынь иигээд татаад, иигээд хоогоод, ну, энэ, чтобы яахын түлөө досоонь иигээд шэглээд, нүхэн соонь. Иигээд баряад ябахада гоё байна. Тиигээд лэ, а вообще монголнуудта вообще иимэ далганай уу тиигээд лэ баһа байдаг байна Монголдо. Тиигээд энээн соогоо нэгэ олон-олон юумэ шэгээд лэ гулжадаг байна. Иигээд табяад, энэнь үшөө нэгэ жаа үндэрөөр. Иигээд лэ, иигээд мэригээд, нэгэ тохоног болоно, нэгэ тохоног, аха, нэгэ тохоног гээд лэ үндэрөөр хэдэг байна. Тиигээд дүүргээд, энэ тэрэмээр бурхан дээрэ гээд яадаг байна. Гунгарбаада. Аха, гунгарбаадаар хадагалаад гээд байдаг байна. Тиигээд нэмэжэ яаха гэнэ тэрээн соогоо. Тэрээн соогоо юу хэдэг бэ гэхэдэ, тэрэ табан эрдэни гэжэ байгаад лэ, аха, табан тэрэ сагаан эдеэн, тиигээд сагаан эдеэн тэрэ нөтөр бэшэ, тэрэ хатаагаад хэдэг байна. Тиимэ, монголнууд тиимэ даа. Аха, тэрэ творог юумэ, айраг юумэ хатаагаад гээд хэдэг байна. Ну, муухай болохо юумэ. Тиигээд тэрэ рис, юу юумэ гээд лэ, аха, тэрэ орооһо юумэ, аха, гээд лэ баһа табан зүйл байха, табан янзын. Янзын байха тээ. Тиигээд үшөө табан аршаан, табан эмэ, ну, тэрэ юунэй, эм байна гү даа, тэрэ юунүүд. Түгэд үү? Түгэд эмэнүүд тэрэ, аха. Ногоогоор хэгдэһэн. Тиигээд лэ элдэб ногоогоор хэгдэһэн. Тиигээд табан аршаан гээб, табан үнэртэй юумэ хээд лэ. Тиигээд тиижэ байгаад гээд лэ яадаг байна. Хадагалаад, тиигээд энэнь буянай уута гээд үшөө хэлэдэг байна, далганай уута гэжэ. А миниишни мин юундэ, дасанда ошоходоо гээд, иимэ юумэ оёжо болохо байна. Тиигээд юу, эһыгээр юундэ гоё байна гэхэдэ, энэ гээд гоёор тэрэ гээд лэ юутэй. Иигээд бэетэй, иигээд гоёор иигээд лэ форма гээд баряад байна. Тиигээд лэ иигээд табяад ябахада, тиигээд нэгэ талдаа вот энэ юутэй. Подклад. Аха, муухай болохонь хатаагаад, угаагаад лэ. Хатаагаад лэ, иигээд лэ хээд ябаха байна. Тиигээд лэ вот энэ юугэнь, выкройкынь асарааб. Оёод. Хэн оёдог? Ну, эсгээд лэ, аха, вот, ну, мин харуулхаяа гээд лэ. Энэ юуниинь, эсгээд лэ, энэ талань. Газаа талань. Аха. Тиигээд энэ оёорынь. Гээд лэ, ну, хоёр гээд лэ, подкладтайнь хамта. Аха. Тиигээд доторынь энэ юун, бэшэ, үндэрхэнөөр. Энээниие иигээд лэ барижа, иигээд хоёр болгохын түлөө. Иигээд дээдэ тээхинь хоёр болгоод, энээн досоонь иигээд ооһоороо хэхэ юу. Аха. Тиигээд лэ эндэ иигээд лэ далганай уута гээд бэшээд лэ. Ну, энэ миин гоёожо. Тиигээд лэ целлофан баряад ябахань зүүдэхин дээрэ. Аха. Аршагнуулжа. Но, тиигээд лэ Монголоор бэшэнэ. Би бэшэнэм өөрөө. Бэеэрээ бэшэдэг гэнэ. Би бэшэдэг. Баһа би монгол бэшэгэй багшаб. Тиигээд лэ иигээд монгол бэшэгэй, уран бэшэгэй багша. За, асуудал байна гү? Одоо жэгтэй гоё. Ямар сонин. Тиигээд тэрэ ооһорынь татаад туршыт даа гээд лэ. Тэрэ юутэй. Үндэн, аха. Иигээд лэ. Аха. Амуурынь хаагаад, туяад, тибэрээд ябаа. Одоо зокид. Зокид, зокид. Шаршагануулжа ябахагүй гоё. Тиимэ. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд асараад лэ, бурхан дээрэгээ табяад байхадатнай. Зо, зокид даа. Тиимэ. Аха. Ямар уран бэрхэ басаган. Тиимэ, эш хажаха уран бэрхэ басаган. Элинсэгүүшын, манай хаяа хадхама айлабди. Үхэнэр эхэ эсэгэмнай уудаг байгаа. Тэрэ хүгшэн Намжил эжы гээшэшни ердөө. Зарим байдаг одоо хүхэ зүлүү хүндэлэн хадхадаг эжынүүд. Юу шадахагүй. Одоо далеко не надо ходить, зүүн намайе заажа үгөөд, тэдэ зүб. Эдэтнай хүдэн үеын зон иигээд булталаа уран басагад гэртээ. Тиимэ үсөөн байдаг юм. Нэгэшье, оёхошье, ямаршье арууһан байг, ямаршье зүйл байг, юушье шадаха. За, энээниие баряад бэедээ. Харахадам, оёдоггүй гээшэ, гоёор зугаалдаг жабагаар. Эш оёхонь бэлэн лэ гэжэ. Тиимэ, тиимэ, нээрээ би, намда олон эдэхэн тиишэ хүн хэлээ. Энээниие юу харуулааб, жэнжэ, Хоёрдохинь лэ оёод дүүрээ гээд лэ. Диалог тэгжэ. Би шаа оёхол даа. Тиимэ, тиимэ. Ой, Бадмажаб ши ерээ уран хүн юм, оёхо хамаагүй. За, нээрээшьегүй, энэмнай алиншье талаараа өөрын буряадай үндэһэтэ өөрынгөө тэрэ арууһан эһэгээ, нооһо юумэ бэелүүлжэ, иимэ хубсаһа хонор оёжо байгаад ямар гоё байгааб даа. Юуншье энэ синтетикэ юумэн хэрэггүй болонобши даа. Мүнөөшье ямаршье бүдэ бии, ямаршье угалза бэшээд, зураад, оёод, юушье хэхээр. Сэхынь хэлэбэ. Ямарханшье материал бии. Ямарханшье материал бии болохо юм даа. Эгээ өөрөө хэхээр. Тиигээд эгээе бэеэрээ хэдэг юм даа. Тиигээд эгээ мүнөө бэеэрээ зобоогоогээр ошоод, энэ манай Ивалгын дасан дээрэ ехэ цех бии болохо юм даа. Ямарханшье зузаан байна гү, тагтар, нариншье, уташье, үргэншье хуу абахаар. Шэлээд лэ, байжа үзээд лэ гартаа. Манай багадаа Намжил эжытэ хэдэг байгаал даа, манай һургаан тэрэ эһэгээ хайшан гээд хэдэг бэ гэжэ. Тэрэ хүдэлмэринь ехэ. Ехэ, ехэ. Газаа гараад лэ, үшөө тэрэ юугээ яаха ёһотойш гээд лэ. Хоёр тиишэнь татахаш, ехэш, шэрхэш, тэрэнээ. Хүшэр ажал. Но, тэрэнээ сэбэрлэхэнь хүшэр. Энэ минии ууд хаража байхада энэ эко юутэй байна. Тиигээд хэрбээ хуушараад хаягдааш гээшэ һаа, байгаалида хоргүй байна. Тиимэ, тиимэ. Тиимэ, тиимэ. А мүнөө элдэбын синтетика абаад хаяхадамнай ямар ехэ хоро ушаруулна гээшэб байгаалида. Тиимэ, тиимэ. Тон зүб. За. Может, нэгэ үгэ хэлэхэ гү, болбол? Аха. Энэ Баргажан тукаамда бүхы олон буряадууднай хуу гараһан, эндэ гараһан байна. Тэндэ Баргажан тукаам Онон эрьеэр түрэһэн басагад, ехэ бэрхэ басагад болохо гэжэ, энэ хоёр басагадые харахада, ехэ бэрхэ басагад гээд, хүбүүд басагад ехэ һайн бэрхэнүүд болохо гэжэ Чингис хаан хэлээм гэжэ. Тиимэ. За, хүндэтэ айлшаднай, нэгэ 5 минутын забһар соо амараад лэ, хамнигадай. Манай хамнигадай дуу шагная. «Дэлдэн шэхэтэй хөөрөөхэн» гээд Баатар Согтойн дуу шагная. Хамнигад, Баргажан буряадууд наадажа байнабди. Зай, мүнөөдэртөө нааданаймнай зургаадахи шатада хүрэбэбди. Шагын тэмээн тала. Элинсэгэйнгээ нютагта заяан гэжэ магтуулһан ажалша бүхэриг тэмээндэ зорюулагдаһан тэмсээн. Зай, түхэреэн хоног соо гэр тээрээн, газаа зосоо хүдэлмэри хэхэ эхэнэрнүүдэй барагдахагүй. Хараасалай адли ниичэ, дугшадал соо борибоо амаруулаагүйеэр одоол малгаашанаа уур хираанаа бор хираан болотор амар хүдэлмэри хэдэг зон ха юм даа. Теэд тэрэ энэ мүнөө ажабайдалаа, хэдэг хүдэлмэрөө холшорчоор, ниидэжэ зобообди, үдэр бүри ехэ хүдэлмэри хэнэбди гээгүйеэр, но хүхюутэйгээр, гоёор зугаалжа үгыт даа манда. Ямар болоно юм тэрэтнай, шог зугаа болоно гү, шүлэг болоно гү, анекдот болоно гү, юун болоно юм, арга шадал соогоо. За, хэмнай эхилхэм, хэнэй эхилхэмнай? Би даа эхилэе. За, тии. Эндэ, эндэ. А, тэндэ. А, за. Манай нютагаймнай Хилганай дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багша Сэрэгма Ринчинова, Цырема Батуева хоёр 2021 ондо иимэ холшортой шүлэг бэшээ. Тиигээд би мүнөө танда Баргажанай аялга дээрэ уншаад үгэхэм бэзэ. Бэрхэ Бальжуунайнуудта зорюулагдана. Баргажанай эхэнэр бэрхэ Бальжуунай бузар хүдэлмэришэ. Үнеэдэ доһол тэрһээгээд, баруушан түүбэ тэдээнэй. Бургаа гартаа баряад, зүүшэн түүбэ хондёо. Зөөхэйе бамбайһаа гаргаад, ээдүүлбэ буржаганса. Яаяр шара тоһо гаргаад, амтатайгаар хилээмэ дээрэ түрхөөд, бамбайһаа бээтүүн сайяа ууна. Хүрэнгэ худхажа үзөөд, хүлэртэрөө тогоотёо мушхалдаад, хатуушаг тогоо гаргаад, хахад литрэй шэлэнүүд соо хубаан барин хээд, хадалгаба тээ соошон. Хара малгаашанһаань эхилээд, бор хараан болотор хүдэлмэриин дүүхиин бэшэ. Болоошон боһолгоороо түүхэниинь түрээгээрэй гэжэ бултуулан нүгөөдэлөө эдеэлүүлнэ. Бог шориёо хамнайгаа шанагадаа угаана, бишаад дүүргэхэм жэтэрээ, бэл даа, гахаяа эдеэлхэм, буруудаа уһалхам гээд хабиржал ябана газаагуураа. Хубсаһа хунараа угаана, шубуу шонхороо эдеэлнэ, ябууд дунда хамжаяа ошоод, хахараан үнэтэйм гэжэ яһалханаар наймаахад, гэр тээшээ догдойлгоод, хоршогонжол ябана соошон. Тиижэ ятараа дууяа дуулана, тиижэ ятараа хүгшэндөө ниитэй ябаган зугаа хөөрөөд, ташаганса эльгэ барижа, нэгэл хадаа нээнэ. Тоомго хүбүүдээ хаха бадараад, түлеэ залуу уһа саһай насаруулна. Хархаанш тулюур юмш гэжэ басагаяа юумэ хүүлнэ. Торжо унтараа ябаад яахадаа, иигээд дууһаха байгааш юм гү гээд орондоо ороод, малгай дээрэ юу хэхэеэ шэбшэнэ. Капустаяа дабуулхаб, морхообоо хэршэхэб, хилэмэ барихаб, малдаа гарахаб. Али хурамха ошоод ерэхэ юм гү гэжэ тэрэ гэрээр дурса хурхирба. Баргажан оронойм ямаршье даа нютагтань бэрхэ Бальжуунайнууд олон даа. Нээрээшьегүй, буряад эхэнэрнүүдэй хэжэ шадахагүй юумэниинь үгы бшуу даа. Юушье даа шадаха. За. Галина Борисовна. За, бидэ хэлэнэбди даа. Микрофон. Микрофон гоор дээрэ болгоогты, ха. За. Гүрэй үзэн уханарай нэгэ үдэр тухай басни маягаар хөөрөөн шагнагты. Нэгэ ураг хүн бурхандаа хандаба. Үгы, энэ ямар байдал гээшэб? Сар шэнги ажал хэхэш, хэхэш үхэл үдэрөө. Самгамни юу хэнэ юм бэ үхэл үдэрөө? Гансал үглөөнэй үдэшын хоол баряад лэ, үдэрынь миин байгаашан. Алин гээшэб үнэн зүб юумэн? Хэлэжэ үгыт намда. Шиидэгдээгүй асуудалдам харюусажа үгыт, дүүргэжэ үгыт, гуйнал бэ. Бурхан харюусаба. За, энэшни хатуушье бэшэл даа, бишье юушье асажа шадахаб. Та хоёрой андалзасоо. Шамайе эхэнэр болгосоо, эхэнэрыешье эрэ болгосоо. Тиигээд одоо саашань яадаг юм бэт, ябагты. Гүрэй үзэн. Одоо зүбшөөнэ даа, зүбшөөнэ. Одоо амархан бэшэ гү? Бурхан. Да, тиихэл болоо бэшэ даа. Уханар хүнэй гүрэй ажал үхэлбэ даа. Угаана, арилгана, хоол шанана, оёдол хэнэ, көөгсөө харана, ажаллана, хоолуулна, дэлгүүр ошоно, һургуулиин көөгсөө эльгээнэ, суглуулна, көөгсынгөө даабари хулсана. Тиихээр байтарни долоон хоног үнгэрбэ. Гэрэй эзэн. Тусалыт, бурхан бии юм аас. Эрэ зоной ажабайдал хүнгэн байһан байгаа лэ. Сөөргэнь андалдыт маанадые. Би саг зуурын лэ гэрэй эхэнэр болохоо һанааһан би. Бурхан. Үгы бэд даа. Оройтолши. Ши кээритыш гэжэ мэдэнэш? Гөө, ойгоод лэ манай хөөрөөн дүүрээ. Ая, ямар гоё. Би энээниие тайлбарилая гэжэ, ха. Эрэ хүн, энэ эхэнэрни гэртээл байнал даа, юумэшье хэхэгүй. Би бүхы юумэ оложо, бүхы юумэ ажал хэжэл байдаг хүн би гэжэ бодоод, бурханда хандаба. Гэртээ һуугаад лэ юушье хэхэгүй гэжэ. Тиигэжэ һанадаг байгаа. Тэгээд намайе, би эхэнэр болоё гээд. За, бурханда хандахадам, бурхан эхэнэр болгоһон шэнги. Иимэ нэгэ, энэ хэн зохёогооб? Светлана Жигжитовна. Светлана Жигжитовна. За. Дуулаһан юумэ энэ найруулжа бэшэһэн байна. Нэгэ ехээр нээгээһэн. За, дэлхэй тойрон ябаашаташ эхэнэр хүнэй хүдэлмэри барагдахагүй, нээрээ зүбөөр хэлэдэг. Аханда хүн туршаадаг. За, тиин энэ мүнөө олон Баргажанай ахандууд туршаашье гү юм даа, хамнигадууд туршаад лэ, баһандаа зураад тиигээд бэшэ, иигэжэ андалдаха, юу хэхэ аргагүй байгаа юм ааб даа. За, хүхюутэй гоё байгаа, ха, эхэнэрнүүдэй юу. Зугаа. Бэрхэнүүд. За, тиигээд һүүлшын одоошье долоодохи. Наймадахи. Наймадахи түгэсхэлэймнай шата хүрэжэ ерэбэбди, «Найр дээрэ үреэл, наадан дээрэ зугаа» гэдэг юугээр, оньһоноор, мүнөө хоёр багууднай бэе бэедээ мэндэшэлгэ хэлээд, амаршалга хэлээд, тиигээд Сагаан һарындаа иигэжэ баяраа хүргөөд, манай радио шагнагшадтаа баяраа хүргөөд, тиигээд үндэрлэхэеэ иимэ шата гэе. Тиигээд бэе бэеэ золгохо үедэ, тиигээд үреэлэй һайхан үгэнүүдые хэлэлсэел даа. Би үшөө нэгэ үлгын дуу, үлгын дуу. Мүнөө танда, хуу тэрэ хамтын яагарагты, холборогты. За, хамнигад, эхилэгты. Амаршалга гү? Аха, амаршалга, тиигээд үгэсхэлээ, үреэлээ сайхан. За, тон түрүүн эндэ бидэ бүлгэм боложо эндэ суусандаа ехэ баяртай байнабди. Одоол би баһа түрүүшынхиеэ эндэ суужа байнаб. Тиигээд лэ һонин юумэнүүдые мэдэхэ болобод, шагнабад. Тиигээд һайн лэ, гоёл байнал даа. Тиигээд энэ FM радиогойхидто баярые хүргэхэ байнаб. Иигэжэ мандаа урижа эндэ суулгаһандат. Тиигээд Баргажан айлшадуудта баһал танда баярые хүргэнэб, Сагаан һараар амаршалнаб. Тиигээд амаршалнаб, тиигээд иигэжэ үреэл хэлэхэ байнаб. Үдэр бүхэндэ жаргалай сайханиие үзэжэ, үглөө бүри наранай сайханиие хаража, сайхан үреэлөө үдэр бүри шагнажа, үндэр наһатай, үри хүүгэдтээ туһатай, үетэн нүхэдтөө хүндэтэй, үнэн үнэр баян һууха болтогой. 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 Буужа ерэһэн энэ хүхэ ногоон луу жэлээр бүхы манай буряад угсаатанаа, радио шагнагшадаа амаршалаад, бүхы дэлхэйн сайн сайханиие хүсэнэб. Сарюун сэдьхэлтэй, сайхан һанаатай, саруул бодолтой, сэсэн үгэтэй, байдал тэгшэ, дайн дажар дүүрэжэ, амгалан байдал тогтожо, буянтай хэшэгтэй, наадатай зугаатай, элүүр энхэ, элбэг баян һуухамнай болтогой. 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 Тиигээд энэ дүрбэн бэрхэдэ хабаадажа, Баргажан нютагһаа ерэһэн айлшадуудтай танилсажа байһандаа ехэ баяртай байнаб. Тиигээл Баргажан нютагайнгаа айлшадуудта энэ ерэһэн жэлдэ, жэл таанадта дундаршагүй ехэ баяр жаргал, ялас гэмэ амжалта, бэеын энхэ элүүрые, бүхы дэлхэйн сайханиие хүсөөд лэ, замби түмэн түбиин ута шаасань золгожо байхамнай болтогой, харгы замай холо шаасань харалсажа байхамнай болтогой гэхэ байнаб. Тиигээд манай энэ FM, радио FM-эй манай хүтэлэгшэдые ехэ танда баяр хүргэхэ дурам хүрэнэ. Энэ ямар ехэ ажал ябуулна гээшэбта, буряад угсаатанайнгаа ёһо заншал, хэлэ дэлгэхэ гэжэ, һэргээхэ гэжэ. Һанаһан хэрэгтэнь бүтэсэтэй, ябаһан газартаа урагшатай, һанаһан бүхы юумэнтнай бүтэжэл байг лэ даа. Сайн сайхан байгты. Ерөөл болтогой, ерөөл болтогой. Гү, би уйгууд хүлэхэ байнаб. Баһа энэ ехэ конкурс, наадан юм болоноб даа. В общем, наадан, аха. Ехэ гоё, һонин байна. Хүнэй шагнажа байхадаа, шэхэнэй шэмэг боложо байха болтогой. Манай хамниган хэлэ үсөөн боложол байна. Тиигээд бидэ мүнөө байһан зонууд одоол как носители языка ехэл шада болиё хөөрэлдэнэ, оролдожо байнабди. Тиигээд уйгууд хүлэхэ байнаб. Гүрөөр дүүрэн ажа жаргалтай, аягаар халима сайтай, табагаар дүүрэн эдөөтэй, сагаан харгытай, бурхантай, буянтай, баян бардам байхамнай болтогой. Болтогой. Хүүгэдэйнгөө, аха, хүүгэдэйнгөө дунда, аша зээнэрэйнгөө дунда бултадаа жаргалтай байхамнай болтогой. Би, Галина Борисовна, тугаарай гоёхон тэрэ хүүгэдэй үлгын дуугаа манда дуулаад үгыт. За. Бидэ тэрэниие шагнаха дуратай. Дуу бэлэг гээл. Нүгөө иимэ дуу манай бага байхада манай нагаса эжымнай дууладаг һэн. Тиигээд би үшөө халта хулта һанаад, ну, вспомнила. Тиигээд иимэ дуу. Так. Пумпагар улаахан хасартай, мүлэгэр харахан нюдэтэй, манай хүбүүн бурхахан унтахаа һанаба. Унта, унта, хүбүүн минии, үсэгэ шэнги болоорой. Эжы абынгаа баясуулан, эрдэмтэй ухаатай болоорой. Баю, баю, баюхан, бурхан хүбүүн болоорой. Баю, баю, баюхан, бурхан хүбүүн минии ябоорой. Үлгын дуун. Үлгын дуун, гоё дуун гээшэ даа. Аша зээнэртээ дууладаг би мүнөө. Зэ, Ананай хамнигадта баяраа мэдүүлнэ, һайн даа. За, Баргажан. Урагшаа. Зэ, иигээд мүнөөдэр ехэ һонин үдэр боложо байна. Сагаан һарамнай орожо, иимэ байна, һайхан уулзалга боложо байна. Сарюун һайхан буряаднай Сагаан һараа угтажа, бултыень амаршалнаб. Тиигээд хэлэхэ байнам, нютаг нугын нэрыень үргэжэ, гоёор зугаалжа, шууяс дуугаа дуулажа, сэсэн үгэ үреэл болгожо гээд, эбшэ хабшагүй, ханяад нээдгүй, налгай һайхан шарайтай, зугаатай ябыт даа гэжэ. Тиигээд танда ехэ үреэл хэлэхэ байнам, холоон ерэһэн айлшадаа, Ананай хамнигадтаа гээд. Һанаашаа хүсэжэ, хүсөөшөө барижа, баряашаа бажуужа, бажуунаа хазажа, хазаанаа зажалжа, зажалнаа залгажа, залгаанаа тогтоожо, тогтоошоо торгоожо ябахат даа болтогой. За. Тиигээд нэгэ. Хүндэтэ манай наадашад, Ананай хамнигад, танда амаршалаад, танда дуун бэлэг барихымнай зүбшөөгыт, манай Баргажанай арадай эхэнэр хүнүүдэй дууладаг дуун. За. Наратай байтараа шүдэрлэшэ, нарин тохойтой барагуужан. Надаһаар байтараа гуниглаша, намдам хайратай амарагни. Үдэр байтараа шүдэрлэшэ, үргэн тохойтой барагуужан. Үелээр байтараа гуниглаша, бэедэм хайратай амарагни. Гоё даа. Тиигээд Арюунда үгы даа. Аха. Хүндэтэ манай Ононой хамнигад, таанарта энэ гоё нааданда хабаадалсахадаа ехэ баяртай байнаб, баярые хүргэнэб. Хүндэтэ радио Буряад ФМ-эй ажалшад, танда баһа баярые хүргэнэб, маниие эндэ уриһандатнай ехэ баяртай байнабди. Тиигээд лэ буряад, монголшуудай, монгол угсаатанай вообще үреэл гээшэ нэгэ алтан үгэнүүд гэдэг. Тиигээд би энэ алтан үгэнүүдые энэ бэшэг болгожо, манай үндэһэн бэшэгээр, тэнгэриһээ бууһан үндэһэн бэшэгээр бэшээд, би танда бэлэг бариха һананаб. Аха. Тиигээд энэ нэрэнүүдыетнай бэшээб. Аха. Тиигээд энэ хажуудань алтан үреэлэй һайхан үгэнүүд бэшээтэй, иигээд бэшээтэй: «Элүүр энхэ, аза жаргалтай, амгалан тайбан ажаһуухатнай болтогой» гээд лэ, та бүхэндэ энэ бэлэгэ баринабди бидэ, манай Баргажан буряадуудай бэлэг болгон. Хэн бэшээтэй байна? Эндэ Светлана гээд бэшээтэй. Светлана Жигжитовнада барина. Тиигээд Бадмаханда. Бадмаханда Балдоржиевнада. Тиигээд Галина Борисовнада. Баярлаа. Альга ташагты л даа, бэшэ, баярлаа, шамар. Тиигээд энэ Бадмажаб хайда баһа. Тиигээд уран басагадта һүүлдэ барихаб. Зэ, һайн даа. Зэ, наадамнай дууһаха тээшээ. Би үнэн зүрхэнһөө танда баяраа мэдүүлнэб. Нэгэ үгөөр энэ манай нааданда оролсожо, нютаг нугаяа түлөөлжэ ерээндэтнай. Ерээлүедэ яргалтай, ехэ рүүн ябарта даагдаагүйеэр, шэрүүн сагта булигдаагүйеэр, элүүр энхэ, амгалан тайбан, аша гушануудаа үргэжэ, зээн зээнсэрнүүдээ үбээлжэ, алтан дэлхэй дээрэ олон олон жэлнүүд ябыт даа гэжэ бидэ, манай Светлана Жигжитовна, Бадмаханда Балдоржиевна, тиигээд Галина Борисовна хэнтэдтэ үнэн зүрхэнһөө баяраа мэдүүлнэб. Тиигээд амяараа өөрынгөө нютагайнгаа басагадта Валентина Дугдановна, Арюна, Люба хэнтэдтэ би мүргэнэб, нютагаа түлөөлжэ, энэ манай наадандамнай оролсоондотнай. Бүхы дэлхэйн һайн һайханиие хүсөөд, аза жаргал эдлэжэ ябахатнай ялай. Ялай. Баярлаа. За, манай радио шагнагшад, «Дүрбэн бэрхэ» гээд зургаадахи өнөөдэрэй наадан иигээд түгэсхэбэ. Тиигээд манай амнай хамнигад түлөөлжэ ерэһэн хүнүүдтэ баһа ехэ баяр хүргэе. Тиигээд манай Баргажан нютагай айлшадта баһа баяр хүргэе. Тиигээд дараашамнай ямар наадан болохоб даа? «Дүрбэн бэрхэ». Хурамхаан. Малгай дээрэ гү? Малгай дээрэ. Малгай дээрэ Бэшүүр хэнтэй наадан? Бэшүүр, Хурамхаан наадан. Үглөөдэр баһа 4 сагһаа баһа. Малгай дээрэ наадахагүй, малгай дээрэ Баргажан буряадуудай үдэр. Нүгөөдэр наадахаа. Нүгөөдэр, тиимэ. Нүгөөдэр иигээд анонс, соносхол хүргэжэ байнаб. Баһа 4-һөө. 4 сагһаа баһа иимэ наадан болохо. За, тиигээд бидэ энэ Баргажанайнгаа айлшадта нэгэ гараа жаахан. Гараад золгохобди. Аха. За, дахин уулзатараа баяртай. Буряад ФМ дээрэ малгай дээрэ Баргажан буряадай үдэртэ дабталга болохо, шагнаарайгты. YouTube каналдамнай одоо бэеэ иимэ һайхан үгэнүүдые хэлэжэ байгаа, дуулажа байгаа дуундаа ошоод шагнаха аргатай байнат. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.